жеңше, мен оқымаймын, мектепте оқып шаршап кеткенмін ғой мен. Әй, көрсеш бір, көр. Киносын көріп қойдым ғой мен, Гауһар тастың мен. Кино бір бөлек, кітап бір бөлек. Адам деген кітап оқу керек қой. Не мынау? Көрдің ба, оқысаң сөйтіп ақша табасың. Қойыңыз. Ә? Әй, мынау да менікі ме? Енді ортасына шейін оқып тасташы кітапты. Ән. Мынау да менікі ме? Бітірші кітапты көр. Ой, ой, 16 мың теңге менікі ме? Әкеңіз жеңше. Мынаның бәрін еткіз кешкен оқып тастамаймын мен. Ә, үлгермейсің. Үлгерем жеңше, мен кітап егізім ғой почти. Бот жеңше, кешке түсінігін сұрай беріңіз менен. Әй, тоқтасайшы. Түн жақсы болды ғой. Ең болса ақша беріп оқытпасам бар ғой бұл баланы. Қойшы, кетер-кетер бір 30-40 мың кетер. Зато ертең бұл бала білімді болып, табыстың көкесін сол кезде табамыз миллиондап. Е, Али, тоқта. Мен білем, білем, білем бәрін. Қалайша жүрегің.